Dèní rø du we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 6 tut 12 ciq kèní 19 ciq vdòng taq kèní íe. Wenila taq Yesu nø júrøtlv́m rvt mvrùl tiqyv́ng svng rvlvngá mì nø poyat chvpgá júrøt nòe. Nv̀mgá daqì dvgvp ang coqcv́nrì svng angí go vtnà nø angmaq dvhø̀ kèní 12 pè rvcà ngò dangì. Wepèlà svng nø dvzv́r wa bø̀ng tøòe. We 12 pè nø angí Piter wa tǿvm vpè Simon nvng ang nv̀mpè Anderu, Yakuò Yohan nvng Pilipò Bartolome, Matiò Toma nvng Alpeu angcè pè Yaku, cèlut lv́nshì we nøtlø̀m pè Simon nvng Yaku angcè Yuda nvng vkàngpè svng nvmv́mlv́m pè Iskariot vsvng Yuda gø íe. Wekvt ang nø angmaq nvng tiqdø shúngshì daqì nø vdv́m tiqtø̀m mø dvtúngshìe. Wekvt ang coqcv́n lòngsuk tiq mvdò nvng Yuda rvgaq shvngbe nvng Yerusalem wamà kèní gø nvmuk dvrà shvnvngø Tiru nvng Sidon móng rvgaq kèní gø di ráì we bashà lòngsuk tiq mvdò nø angkà taqshì sórí angmaq dvlí dvjv́ngrì dvbvn lúnlv́m rvt di ráì. Vrá mvmv́ng cv́ngrìí dvkìò rì gø dvbvna lún bǿà. Vsvng luksukrì shvngbe nø ang svng shøp lúnlv́m rvzíshìe. Kadø íe wani nø ang gúng kèní júrnv̀ng gùn bung mv̀nshì long weí shvngbe bv̀n mv̀nshìame. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀l long laq tuq daq.